А ещё в выходные в Абакане и в Белом Яре были замечены редкие представители животного мира. Необычных гостей засняли на видео. Уж, однако. Здоровый, вот нога, считай. Змея ползла прямо по дорожке в парке культуры и отдыха Абакана, недалеко от скейт-площадки. Однако зоологи однозначно не дали ответа, уж это или нет. С такого расстояния и ракурса определить разновидность пресмыкающегося сложно. Во всяком случае, опознавательных для ужа двух жёлто-оранжевых пятен на голове издалека не видно. Тем не менее, любую змею специалисты рекомендуют обходить стороной и не провоцировать к нападению. Второе сообщение пришло из Белого Яра. Фото сделано в одном из частных подворий. Рассматривалась даже версия, что это саламандра, которая в наших краях не встречается. Но сотрудники Республиканского центра живой природы и заповедника «Хакасский» определили однозначно. Это четырёхлапый тритон, или иначе сибирский углозуб. Животное из класса земноводные, в отличие от саламандры, обитает на юге Сибири и занесено в Красную книгу Хакасии. Опасности для человека не представляет, так что за необычным гостем можно без страха понаблюдать.